De festiging fan Steatsboskbehear yn Jobbegea moat in praktykskoalle wurde foar jongeren mei in beheining, bedoeld om it gat tusken skoalle en praktyk lytser te meitsjen. Ik ha hjir fan alles en noch wat leard, dus hoe ik mei de kettingseage omgean moat, hoe ik mei de gersmeaners omgean moat, de boskmeaners. En ja, hoe we hekjes pleatse, hoe we hekjes meitsje en alles. No, slachbeammen pleatse, buordsjes meitsje. It wurk yn de praktyk hat dizze groep nedich, want as se dizze help net krije, is it no al dúdlik wat der gebeurt. Eigenlijk komen ze op de bank te zitten. Op dit moment is er nog geen goede doorstroming mogelijk. En dit zijn eigenlijk allemaal jonge jongens en meisjes in de kracht van hun leven die het vakmanschap nog moeten leren. En wij zijn daar heel druk doende om deze jongens een goede instroming in de maatschappij te krijgen. Het zijn allemaal ongeslepen diamanten die wij hier proberen op te leiden. En samen met participanten willen we daarvoor een opleiding zetten, dat er een goede doorstroom plaatsvindt tussen de praktijkschool en de praktijk. Mei dy nije oplieding wurdt Steatsboskbehear mear as allinnich in learbedriuw, mar ek in lytse praktykskoalle dêr't je in diploma helje kinne. Dat gebeurt yn 'e mande mei it Nordwin College. By in wurkbesite is dizze oanpak ek bepraat mei steatssekretaris Klijnsma fan Sosjale Saken. Nou, daar zijn we natuurlijk heel erg trots op. We zijn al 5 jaar hiermee bezig en nu krijg je als het ware een soort herkenning of erkenning dat we op de goede weg zijn. En dat mensen komen om te monitoren als we het ook goed doen. En wat zijn de effecten daarvan? Want wij doen het eigenlijk uit liefde van het vak. We zijn gewoon vakmensen die het belangrijk vinden vanuit onze eigen waarde om jonge mensen op te leiden. En dêr wurde de jonge minsken lokkich fan. Ik bin hjir mei de Wajong en ik krij hjir in fêst kontrakt, ha ik vandaag gehoord. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Dus dêr bin ik hiel bliid mei. En dat is prachtich natuerlik. Dêr giet Jordi op nei de folgjende klus.